Thaum no thaum lub caij peb tab tom noj mov, noj tus nyuj na, peb ua tau sav lawm. Hnub no kuj tsis tshav ntuj hab, tab sis mas hnub no nyag muaj nyag noj nyag haus, es puab ib txha muaj tu sub muaj noj lwm qhov lawm puab txha tsis tuaj xwb, tab sis zaub mov yeej qab heev li. Thaij li rau mej tau saib. Peb noj nuav taag ces ib plag, tam sim nuav yog 1 moos 30 lawm, tab sis mas peb noj nuav taag ces peb yuav cuv xab laj ces peb yuav ntaus tuaj lub tournament nyob rua lub tshaav Phooj Xavam no na. Es ntsag no yog peb lub chaw, lub no yog lub ntuj xis kawg nkaus sab xis no. Ces lub no yog lub ntuj huv ntsab ntsab. Lub no yog lub ntuj ntsab ntsab. Ces lub no yog lub ntuj sab laug tom kawg no. Liaj tuaj tas liaj tsheb plab ne. Kuv twb noj tag. No yog peb lub tshaav tuj lub nyob Phooj Xavam na. Hnub no yog ib hnub kws tshav ntuj heev li. Hnub no yog hnub kws Vaajtswv foom koob moov zoo rua peb lub nroog Milwaukee no tshav ntuj ntsig li tsi muaj ib tauv fub li. Nwg kuj tsi kub hab kuv kuj tshav ntuj xwb, nwg yog kub tshaav xwb, nwg tsi yog kub cua. Mas sawv dlawg mas tau zoo na. Cov noj los noj, cov kws saib ntaus tuj lub los saib na. Cov no yog cov kis las laug xyoo 75 lawm, cov ntaus tuj lub. Thaij koj thiab os, txawm thaij tsis thaij los tub pom koj lawm. Kuj hais koj npe tias koj yog tus uas ntaus loos miab tshaj plaws nyob rau peb lub nroog Milwaukee no me. Yus twb yog cov ncaj yus tsis kam nyob hauv thiab. Thaij sab tom no tuaj lawm. Cov no yog cov tuaj cov paab kis las laug xyoo 75 ntaus ncaj tas tas na. Noj txwj, noj kuv tus nyuj a. Noj tas noj dua li hos. Tus no tseem tab tom ntaus. Yog ncaj npaum peb cov Milwaukee no tseem npeg phaj koj mas kab tias. Thaij no lawm hais lus. Puas tab kuv twb thaij thiab mas. Thaij thaum koj hais lus os. Tus no yog peb tus phaj ej tus ntaus loos miab tshaj plaws nyob rau Milwaukee no na, nws hu ua Cawv Xeem Lis. Leej twg muaj kwv tij neej tsa nyob rau sab txawv teb chaws nej pom no los ho sau ntawv tuaj nug moo thiab sau ntawv tuaj rau Phooj Xavam ces ntsib xwb. Yog txawj teeb. Ces hnub no ces peb noj haus qaug, noj tso daj tso luag xwb. Kas xu, Kuv thaij na. Tus kws ntsug peb khwv tshaaj plawg ua qaab tshaaj plawg yog tug nuav na. Nwg yog peb tug vauv, yog Moob Xyooj. Nws yog peb noj npoos rua teb chaws Amelikas no, tsis yog Nplog teb.